Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Niye benim dostum değil? O saf bir kötülük. İşler kızışıyor. Şimdi ne yapmalıyız? Hepsini yenmeli miyim? Toplan! Anlaşıldı. Toplan! Ben ciddi dövüşürken kendimden bile korkuyorum. Umutsuzluk mu? Peki bu yenilebilir bir şey mi? Saldır! Etrafımdaki insanların içindeki kanı koruyacağım. Ne boyun eğerim ne de pes ederim. Takım arkadaşın katledildi. Kaybetmek mi? Ben kendim değilim ya. Bir düşmanı katlettin. Yalnızca zayıflar şüphe eder. Toplan! Bir saniye. Onlar beni öldürmeye çalışıyor. Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum. Toplan! Takımın kaplumbağayı katletti. Anlamlı bir yenilgi, anlamsız bir zaferden daha iyidir. Beni bekle. Beni bekle. Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim. Takım arkadaşın katledildi. Kim olduğuma yalnızca ben karar veririm. Korkuyu hisset. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Ne olursa olsun asla bu. Düşman katledildi. İyi oyuncu. Katledildi. Düşman katledildi. Geri çekil. Anlaşıldı. İyi oyundu. Mini haritaya dikkat et. Vazgeçmem. Katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim. Etrafımdaki insanların içindeki iyiliği koruyacağım. Ne oyun veririm ne de pes ederim. Düşman kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim. Umutsuzluk mu? Bu yenilebilir bir şey mi? Lie benim dostum değil. O saf bir kötülük. Tamam. Kaybetmek mi? Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Anlaşıldı. İyi oyuncu. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Buna dövüş mü diyor? Seri katil. 2'de 2. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. 3'te 3. Takım arkadaşın katledildi. Elinize sağlık. Geri çekil. Anlaşıldı. Kuleniz yıkıldı. Vadide şu an hangi mevsim olduğunu merak ediyorum. Bir saniye. Onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum. İşler kızışıyor. Şimdi ne yapmalıyım? Hepsini Takım yenmeli. arkadaşın katledildi. Toplan. Ben orada olabilirim. Geri çekil. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Tamam. Toplan. Tamam. Ben ciddiyim. Dövüşürken kendimden bile korkuyorum. Geri çekil. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Düşman katledildi. Anlamlı bir yenilgi, anlamsız bir zaferden daha iyidir. Düşman seri katile bağladı. Seri katil. Tamam. Düşman 2'de 2 attı. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. 2'de 2. Siz. Geri çekil. Vadide şu an hangi mevsim olduğunu merak ediyorum. Dörtte toplanın. Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim. Koridorları temizle. Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim. Anlamlı bir yenilgi, anlamsız bir Takım zaferden daha arkadaşın iyi. katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Geri çekil. Tamam.
saniye. Onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Geri Bunun çekil. sadece bir oyun olduğunu sanıyorum. Efsanevi. Yine benim dostum değil. O saf bir kötülük. Kaybetmek mi? Ben mi? Hadi ama. İşler kızışıyor. Kuleniz Şimdi ne yapalım? yıkıldı. Hepsini yenmeli miyim? Etrafımdaki insanların içindeki iyiliği koruyacağım. Toplan. Ben ciddiyim. Dövüşürken kendimden bile korkuyorum. Arkadaşım katledildi. Toplan. Düşman katledildi. 2'de 2. Düşman katledildi. 2'de 2. Orada saldır. Orada salın. Ne boyun eğerim ne de pes ederim. Geri çekil. Takımın lordu katledildi. Seri katile bağladı. Geri çekil. Anlaşıldı. Geri çekil. Umutsuzluk mu? Bu yenilebilir bir şey mi? Bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Saniye geri çekil. 2'de 2. Seri katil. 2'de 2. Saldır. Anlaşıldı. Kim olduğunu yalnızca ben karar veririm. Saldır. Takımın bir kule yıktı. Anlaşıldı. Bir kule yıktı.